Parí òwe. Àún. Ẹ parí òwe yìí. Àún gba òròmọdìẹ lọ́wọ́ ikú. Àti wípé kí ni òròmọdìẹ? Kí ni òròmọdìẹ? Òròmọdìẹ, kí ni à ń pè ní òròmọdìẹ? Ẹ parí òwe tó wà lókè yìí àti wípé kí ni ìtumọ̀ òròmọdìẹ? Bí ẹ bá mọ̀ yìí dáhùn, ẹ bá wa fi sí abala àríwísí kí gbogbo wa ká jọ kọ́ ẹ̀kọ́. Ẹ ṣeun, a dúpẹ́.